بسم الله الرحمن الرحيم. Tangwenie kama laada izimamuzo ukazine ewahandani de yajwa izo hamba ewabili ematso ya huhuraye wararuye lisani ikenjema ewane de oheza ngene oboshea amjoni pata makara nzima ezijouja nziro mzifasiri bansi na uzanzi hanzaribu haukamwa nashe yeransi fundi abola mazisabu zobdanganye abonge hizo watukufu domwamba nukaya yankilia bwanzi iramba ukaya mbelizi wa mfaume ndo mfaume homduunu bashi kwa shaurano wajwa osamleva au kamnazi nduka wamba makama we Jafa kawamba na ndronga wa mnazi mdere Said Muhammad mnazi nduka wamba makama we Jafa wala nduka wamba na ndronga na ndo mnazi mdere onge yombe ni hama hame ni hama hame mnuka isi za twamaya na mnuka lauza wanena mahame au ntudo hamfoma majuani au tende yari bangole yamba jambu iki mahame ya jana nzaba bajana alima ya jana herubila pagaju ai seri mama undo hamfoma majuani ongo watu msiju washa tarehichi ilonge jenda o sheka mwa benze na rutsodo ndaruja Said Muhammad werambiyai au kama mishukuriya yeka abomeba Hassan shami ushukuriyo Said Muhammad awonge wanzana watukufu siku leo unu badara mnikaniza salamu au rijohum nikaniza salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Handani tsibenza nrumiye shiri na ichi abantu bokao iheziwa nifundi watu shekhi waho wa baba hatu wajomba hatu Sheikh Maruf bokao shiri nuheziwa bomgamiji bada ehamahame watsanganyishiha yabo haula hiki Ahmed Abdal Abdurrahman kao sira tumwa na boka lokaba ila lam atajaw na Suriana tikabenza nrumiye shirinu mesole merkesan handaninu hambe uka yishilienro baizo najo hambangizo yabo au kange hutashairi harumwe barnamajila oho abona jo abanyom magamba na wenji wa jore makoti abonge ishile shiri yonro ukeha mayo ndio naiheza leo Suriana bo Said Muhammad rika hobango ni mgamiji wambeni warengemwa na woyindro kaisani hesa akubaduka ehamahame yonsi pia wamejanwa baba wambeni o baba ahali kajarenga nusu ya ransi nusu shao nsi pia hakubalukaya ye ujokiri ukavama na rambo ukavama na yeto kaujokiri abonge kesani harone sao siku leo kabla ya leo tena shaho nesa wambenuka ye ujokiri abonge wambeni bao wambenu jokiri bao mwana hao jwambange na mafuyu wajo humtole ya hao ne kamwa benze yotso kamalane ya hahe abonge usiku leo gouverneur Ibrahima mzee gouverneur wa Hesha Shangazija halahikiwa nomo wahe wetona ajabu Said Muhammad
ikaonga mjuko banu gouverneur wa heshe so aliyo beshe mvua ketunya wa aliyo halala tindi za mduhisho mvua yere magarabi tseni mama wasedi mama rayere le belahe wakahochegweni leo haukale wo message ya mbeni yene rona mbeni kwa jarongo chaibe muha waramu wa message nji ukaonga mambo manongo banu indwa utonifunga shanga mambo ka rais wa daula omono hambie sedi mama message ya mbeni leo amjoke serikali welewa ukaa wanunga bo sibabu inu sibabu shetsuka ya mbaba jozai owajuhune zilembwe warengwa hasufina dara mbaba tsore mwazo mbwaju abonga bo sibabu yendri owajwao ndongoyo nazijue owajwao ndongoyo nazitsafiti ema konseye nazitsafiti shaye mesajika klero sikwa leo abonge amrejezo kaya rola directoria ka harumale le jumba la mwenje lindo ahuona wala biraola Junaidi huja monsieur le gouverneur ngamina yakinu kamba banu wabalala walala nsinzi za mnduhesho mvua yehinya yere magarando besho aketunya ho wali haukaizo wakafikiri nizo wakaudambiwa nelefite na jinjila akaurola lelawa neheli wa mwahum wakahuja wajara la hitokwa na urejei nezendongo waja wazihura no wandu wao ndabo wakansi wakawalinda bomba watoka ajabu nruvu amjoka hata haba haina ajabu yonge ozifubani hao hauka izo wambilwao nizo wajo nelaban leo nizo wesho kazi haralo wasa wajo sibabu sedi mama abonge baja diskuru ndaru hata ne za jahar mwaletengo yido handa ninga mfereshe yogo sedi mama ade diskuru ya hafidhahullah al-doktor Abdul Hakim Muhammad Shakir nasibariki diskuru hiyo iwasili zitswani muo ikawa hale bakashinga zijawe hambwa mbo wasili zitswani muo zitosho diskuru ya Dr. Abdul Hakim Muhammad Shakir yakahusuya na urongoza owanru wamba kwa tujo tengweni bazifanyishi habo bangwe ni mgamiji zifanyishi ne risala yende nizobo za hambwa amjwambe konkluzo ya hatusi ushababi jimla humjwambe ni bana konkluzo ala wanasuka leo uhusu ihanzo prefecture ya Mohamed Said Mohamed choka harumu aleko bazidu wade mrubo Said Mohamed ya chujwa tengwe ni hiho ema prefe mwashili hajotengweni prefe yatu kayabo harmo akakaribuna sibanu wa helibavu sedali hambaka chuja bae kajimbeni hajibo warumiwaye hambaka min artikli za hangu abongena mwendari mweshughuli ya hanyu bayo ta hangu shange na mvuyu hese mndu ya mwehansi prefe yambwa belo amba ngumbirilio kana urohabo abongenge yabo
na udharau ya ukakatsuo na yemroshida mtoba prefeka jazalo hunu katsuo bavuni hunu hatore ezahahe na tore she conclusion bo Said Muhammad dokaba hazisa zibiri beshwa hendamo ukaya jihazini tsinda banu abaye conclusion amahamo wenji zambishi habo etsaleni aja uhatandi esi babwindri eya mwambaya tijendo kabajaja jawabu zilawabo etsalena bazi jabu bangweni mgamiji awabaha sisi ekaye biroda ila katije e preferi lona ya Hamza atensu wajo ujaniwo wajo kahanzaje naye he preferi lona ya hambo mbaba Muhammadi atensu wajo ka udeside serikali sha sedali kanauri kanaunya wa mahame ya subutarange prefecture ya bavuye te haru maleko balamwero baado lengani habenuwa haka determino kakatsuhuja kajaja aboye habenuwa ka ya imsampanga hazingara mpange mawan sha eba ngujo wanantandi Muhammad abonge diskuru ya doktori irongozo wanru wawo wakawo tsono natija batsono wanru wakaharu malebo hoilo nusu yao karichuja amwabwe dhahiri ebatu niyo hijo Mungu Said Muhammad shay dhahiri hena mnugutso bali banuminga mkazo anrabo leo yinu banu hena mndu yabo onru wao hena mndu bali banumia mkazo anrabo hadi banumimi banusinga bon yode dhahiri ya hezorazi shaleo yode mano koti paroza baba nukaya kalima inu ya mashowa yamba kwa na ushinda wekingiye inu yamba wayamba kwa jita wabo ya roha wayamba ndauwao weitowa ndauwao jaba haa kwa tushinda we digere tuhambio kamba mizate babu ba mitside kinowa ndo adingo hambaza no goizo hate yaka utale tengwe leo Said mama leo rono habari kutaka yabo akahe hansile tengwe nge mwanama Shamsuddin Mzawiyani hafidhahullah yakaujarenge ebarnamaji base akahe hansile tengwe hamwando hambwa shaharani hili zina mimi njua haja Said mama tonabi romele Said mama bahiza diskuru zahe qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaka jabu bango ni mgambi jabo leo ko badu ulimem titishana habari ulimemfurishana habari kwa Said Muhammad ona hujua fikiri ola mndu yakavumwando hamamndu yatokavumwa mji wa Maka yonde hele yakaya hensile tengo yakaurongowa ya demana Mwenyezi Mungu yambe imani ya sabuzi imanu bil ghaibi antekanga onda na haweche tora Mungu shautengweni mndu ufanya atipu hesheo atishau imani ya sabuzi ndiyo mndu akaonda nahe yaweche ara Mungu au akabana weche wajo wahu fanya rongo watu zifanya hoteshela Mungu kangu ono bahiba Said Muhammad ze sifa za kauja yabo nizo zikao hambao mda wavuria Mungu ambaye bufudi Muhammad haruma suratul Baqara azhadad hamba wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un Mungu amba Allahu yastahzi'u bihim ya Allah
bahibo mbaba ataola Ahmed Bondi bahaja nabo yaja balamwe hajana miguguma ola lawani funge ola hakaya bomba hujofikira lando wakawale bangoli hujofikira ndo na mji wa handa heli Bondi akauranda bo awo ya Ahmed okay. Mwenyezi Mungu de abazatosha. Hotengo ni hoba Said Muhammad. Ujofikirize nongoza elarifu Juma Madinga za dungo zam. Ujofikiri hakika zila raba. Shako limnafiki sura 2. Nafiki sura 2. Wanuminga bombabanu natawa Sedadi buni hana wanu hauka hakange determine shai shieza jiriba la leo maudu karna pomfumo ngo jordiwisha mnitunguja urdiwishe zinrojine shawoi habenua kere abenuwa ya maenge nkoloni hata heti panyiwa hunu gefanywa huna babo bahi nsu huja nezembiyo hizo badibo hakaye na wanu ngabanu hakaye na wanu waja waja horando ukabanu bangabandu ko hedi wadingo urongowa wodo haya wamsidamba nongozoma wamani uno ya wadisatsidami sha ya wadisa ambaye kajisa mahendi nese sasa mahawapu hasheo hawo siderjo kaurudi sindas mama sindas waziri wa hizi habari za bonze wa Said Muhammad akahotengo ni hiho hujofikiri bwa Said Muhammad Said Muhammad bami keringe kaja kaya haja haukahotengo ni hiyo na miti shukura Mwenyezi Mungu yatsuni kwa diskuru Henry hedi yakaya eta jau psychologique mabaka mwangalia hakamba abantu bakandogoza kahumtabisha shakaje jwa yafanyeje alorenge hendo amwarongo yabo Said Muhammad Dr. Baramaji anduko aje wahiwa jushe yabo iziriza kaba ngono zijoro awandu yabo amhami hiyo kabatso tofada bajo fanisho tofada buya nana ngena serida karenge bernama jiyo yabo Said Muhammad wandu wao heli wakahangali kodo bahaja nabona aja wajana miguguma Said Muhammad bona hambia baje Said Muhammad وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون يجاوبون ديلو نتولي ونتوسمي آيائي bahiu nyuona utsobakshana ba nge utokana ba isansi watsojovuwa yonde shabiriti hochore maja yonde liondo wat kaujamrende wasimtabisha oni garana nao bora nzi andaka ubiro Hamza bulinga bwata watso huwaza oliho ngono aba kaushayiho watendo wator nyongo jahunu jeke Hamza budu wabalo jahunu wachobira waja walingana na dondo Hamza budu ko wafanye zao zikiri aswan wacha ya shabani hadisi ya waziri yongi yo mwisoni beshwa mwanama elangu jo tarajamundo ndondo maudu shaimba biyora parisa arijohi tunukamnahi eduskuru ya bili yani bali yote ngoni hode yas depute mzee watu mondoha hamba za nyongoha Said Muhammad hamba za nyongoha besho abaja mdogozi yabo
nusu amba sama haiti heli ya bidi ije haukaba jamrongozi wa kingazi jabo ya mndu ya ruma na samaha au kaya rika haruma voti badaraza voti zinu mkininga bozambi shihana hii yabo kabatimda tujelo kawo mrongozi wa mzwa tumanji asudema kanima maturaka jabo naye hachote ngo nibo wase ni mama ibo nukanda hey ona hamba kanza bujiro le siribana na tujeli bai hamba ukaya ngaribe hawo badaraka harma voti abo lazima hena mrongozi njo kawambishi hanayi arbe hoze sama yo mimi Muhammad kama njie ntatsomona bwetaleni mana mbeni wakwata khalifu mbeni ajo benga mwanjeza barindi mbeni wa mrongolanda hu aduka mndungu ngongano na watu ndutsodo vumbwa ye mndu shamdu kadotsanganya mji tijawu sharanzi wakaurongo wakautsanganya mji amabo mjambeni ukauruma unumji wa siasa inji wala ipede sola hafoni njo kaurongo wa yatsopa nyama mbeni wa rumundo mimi ko wandu wa wesedi Muhammad wandu wajibenu wa nenkodo yin isama hakeja jabo etsaleni bali yoke namjo haranda ko silamu ko namjo kubani sheka kwa jaja abo yo kiburi abo narjo continue nkomba awe sani Muhammad narjo continue nkomba mimi harongo wando mzatu mondo haba habiri la ndongo zinji yabo shao pande wa hes umrongozi wa sama haula obanutsi ndabala wambeni orongozi wabo etsale wambeni amahame azjo hambisha wabo etsaleni zotsozi abo bezotsovoazis abo bahizisi sheka mramba kajalingana no jabo ambe zabira zibiri abo kamwa benzi abo basi abungaringa byo continue nkomba tubani byo karudi eduskuru ya raru bosani Muhammadi de diskuru ya Kesan monsieur le maire ikamfu binraji ikawera jia he diskuru ya Kesani ngiyo injane mali atotujwana mbeje yo mfubi sherra jia hayo yo injane mali yo filosofi mbu yo filosofi ko zani Muhammad era jia he diskuru ya Kesani yo injane mali akayofu ikamfubi shahamba za tosha atuamba za tosha Esa kaba jahazungo kahitwa sinoma kaba jahazungo kahitwa abonge yode diskuru ya raru ya diskuru ya mwiso de ya muhishimia gouverneur ukaweza nsikitisha na gouverneur woi hajotengo ni mgwaje la hashuhudio wandu wajotengo niyo eva nubose wasadi Muhammad ekase dali prefet mzamani mana miola prefet mzamani wasadi mama simtoa eti prefet ye prefet mzamani tuambo kaya renge badala hahe de su prefet lo yabo narlindao izijula wanaiho abadika wa ambakana ukiri kana hichila mkoba mndu chao kana ukiri abo kana ukirichi hauka gouverneur amusoso ala Said Muhammad yeba no baada sedali kajajo tengweni arumale tengwela mahame pomba ya mahame ka tengweni ho chido watoto mabani hangu wandu wa mahame eba nukase dali kajajo balani pa sheo mimi awapa wambeni sheo awala pa gouverneur sheo Said Muhammad awala pa serikali sheo hatuopo ya mnomesheo hapo ya mnomesheo
na abo yengu fikiro banu yalala abo aripamba bahan kajaripamba bahan shese dali aripamba bahan we atujobu njiloni hula hapa serikali shewa mnome kwamba ye prefet gouverneur ya jusaze ngauza haje banu ya jonda prefet mwashili de ajabo ya kaena ye prefet mwa mahame yatsuka ya rakati no kati washindare pweshe kati no wakati wange machindo juzi hamrongoza ho etsaleni habeba nunge tsiko karumale koba la kuyu ebange tsiko karumale koba lino atandi prefecture ya mahame tukuzipaoshe shabale kutsambari bala ngutso gupo mjambelisha ino prefecture ya mahame kahuta mkobani yo amferi ya mahame kami shabwe kujarisinga manyamba bahana ono barnamaji Musaid Muhammadi yakana Shamsuddin Mzawiyan hebiri liyanro hambeza la dhimu zambwa beshwanga bwatujibiwa hesa hakavumbwa abandu kawo walandwa he etusofu mbeni kwa jajiba ndo abo adhukurula yabo hesa utsandundao no wandundao haya arumandro hale tengole hau shababi wa he mahame walo harumwaye serikali walo muhazini owenji wakaya abo imruna tsumona abo tena mchujo hakanazi kajakanazi de muwango ilhamini okajakaya abo ba kajakaya abo shanchujo kiraka namba hazi aboge baada yabo diskuriti miziwa wandugu wa roho bangweni Musaid Muhammadi samba hizo elane zijoji tarajamu hokaya dehezati jamunye henda kama janazi ujibo nazi shamrengo embadoza natini wayo wandugu wa roho hao pasukandu ono publication ya LA6 yamba hagresewa nusu yandu kwa jelewa sokweli waziri ha grese ela moralma tongeza ela ajoka hanza wa hafanya ndongo kao zijofanya ne ghadhabu ya hae sha ghadhabu itongwa sha zingaro wanu si muhimu ikale obo Said Muhammad ntushilana nawe weniko muhono njabosheya pasuke kati bosheya wona afiki Walewa ebanu no emana onika namhono ndikolo nyanya tijawo onyanya kauti abo karna joda zarnikane mehono tengo eni onodo fikiri zindwa jina abo mimna afya tolam niko mhono tengo nabo kujon tijawo umanuma na tempson rojo suluhuzi julhani walewa iyo mede kihangu amjua mana nawe kam suluhumi na wandu woto jordiwa ziju Shansi na doonja zicho miito zoto jojulhani waziranza nike elomon ela hauza umhono Said Muhammadi hauza baada ya hauza waziri hamtengelea hoshishiyoni niwa titi kamna ushila mnifanya mbarongo kamna ushila aba hanga mi president wahe mramba oyi itijiro ndini yeseoyi badi yonu lo yoya plus he waziri lo bando kadovotiwa yomnu votwani ndo yoya ningeba toka mna jina aba fertranja tojoni kiwa hategela ela habanyiwa titi kamna ushinda nifanye barongo ewe ndo binando Otoja kushinda mfanye bano. Konjigezo yo jana ibo Said Muhammad. Kamndu mramba kuna ushinda nifanye bano shaiwa numba. Mbondi zo waziri totalma ehatsukaya umjambeni ula tindame Said Muhammad yo ila minaza bano kasi wandu la lohuno. Olewa sha hamajo mkinisha waziri ngufikiro wandu lembeni banu dizokwa tusi haya manga bandu amfikiri yo nzondabu habrono waloho jumahe wato lasando ashiri wodo wala lo hashiri hanza mba tartibu
dizoa zilingo kubaliru duzite hwetswani haho uka ndizo banu mbeni wanzo rede na ibanga we waziri shetani edo hadamu na adamu cha mguna mrejeze roho kainu wasiwasinziro za hesi si hozia paka babenu hasama keja benu arjo kontinya komba yo minga mi determine mimbosha sama hausani mamadi wanu mitsovuwe mafujumbiano hadi nushabo ni shasama abo basi mimi kubali sama mana ngungu risami abo mimru miwosha sama hausani mamadi abo ba kaba parana sama abo risami liha ekaye mramba kajalingana na sama hangena woye awo bismillah yo kajayuda sitsora woye yo mdu tsora le tako pana mono men sitso jokane woye iyo abonge ela hazingarayo muhono yabo kajafanya ndongo za jorisa bayonziro mramba wazirare mombe yo chojor auka bon abo sirajole okay ibabanu bada lebunjora kesandinu nibiraha ya amani eba insinde za jokazi jibia nusu ya wandenge ela kafanya namna hiyo jomkini sharambe hajojiwanga hakare mwahindi nyono yamba kabajaka amani mbeni cha Mwenyezi Mungu ajala kazi jaji eda afanye provocation besa ni Muhammad abonge haukaza Said Muhammad Rikarzone sabanjuzuka ya yamba resi wa daulari mwanzo ajembena aruma sabuho egozesheleyo au zone saban amuhambiyo ze rongo yo namna za haja vanu monsieur le consulat Salima joka Salima sanige consulat Marseille ayo wala bakati ya seme monsieur le consulat Salima Hassan Marseille au Paris le bureau à Paris et à Marseille c'est Marseille asingondo consulat ube ha consulat monsieur le consulat monsieur le consulat Salima Hassan abakati monsieur le consulat waziri wa habari za bonze ube Salima Hassan consulat monsieur le consulat ka deja ke jesa za hisa Suriana ngabonongo za kanza zimenyewa emwananyasi Rahimu wa Fundili Hadi Rahimu Ali Hadi yemru wanongo za kitamaduni ranzihale yemfanisa festival mbeni banu ranzihale nongozi julihani hao Suriana akaho presidency uswesu ala hiyo Rahimu yani kwesu ala hiyo ya usuza ngoma za kitamaduni zifanya woyi mwali nzuani ngazijabanu ipropozo mahala ni hili imma ikoni imma mbeni woide ya hunda ukangu organization sabo Rahimu woyi Rahimu ala wazo organizada hudo pale haparani mafundi wa kitamaduni ambo kasha ndamu jinanyi wazifanyile hiyo jizodi ngomfanya Ahmed Bondi hakaho presidence heshao mrongozi ula hafikiri bale guvernema gejo mbeni hesu ala hiyo hapara waziri wa habari za bonze na yenge bushini harumwesome waziri wa habari za bonze hapara Salima Hassan tudele kando kwanzo njeshonga hampara hababo sali ngebido ubeze wende hotudela tiyela mnome conseiller consulat sila mnome consulat bada bala wambio kaya bo bala ribala gouvernement nganzo ende mbeni nabo bezawo de onjile wa iloti suala la wahusu iloti suala la wahusu yo tatsabo hoza jofanshabo terata mbenake kwa jimbano kwa jiriyo jezi ngofanyishiha Amedi Bonde abe hale fitino kabane daula ngejoka henda mbene wanzo wankulesu alaila ikeba la wajoka balare suja unodo waja wafanya samasa na jaonjila wa mbeni kabla re mwenyeja gajaja hunu kamari zamana paro ni mheshimiwa msaidie bai humpara harimo swala na bai shayo
mbabasa hapa rowandu wapara wambeni isenja bonvi ba habari arie ngamanzo wambeni wa mrangeni kida ulari mwasensa kwa hizo zi nja bonvi ewe ya mrumando sualangi waba ewe no ya wamba waziregendo wambeni wa jawo nana esinyetiri nja balibala bokaya karna fanyeze no goizo tena hai rando tundar joze no gorundo bala ulaushi karitu jua ekae mwananyaswe kujone baratrapage parce que yole mesha hahe yole zahazi za hahe sizo tunazo shongara zitatola wa yeye wae katato wahia emra wahia awa hapara kama riba mwanzo ajembeni ajambila sali mwasani honjila ndubu njilioni wambe temui isone nai hunu zanongozi nja bonvi mwananyasi uonge hungu to abonge sisi ngamparo Monsieur le grand notable nane mabani hao mshinzi mkao fikiraze habari za mbeni zanongozi nuzira jailwa zifikirilwa basima wafikiri dizo wafikiri tunogwata reso dawlati tunogwazi juao sinongwata ya bahiwa sinongwata zi bahiwa subuti wande onjilana wanzo wazankuli yo kariba la wodo ajo kabala mas watine mwana nyasi rahimu mwana hadi ngozae bomfi ba onge monsieur le consulat uruma mwana ama wahajambeni banunge katsu atakatwelewa hata yinu dosiye ya hangu eyino ya ruma mrundo eyanu ya ruma mrajo eyanu nuitsakanyo ezi zilanda emru ya choka yabo sana kweza kambo presidence Ahmed Bond zi hazirenge yabo hazitina waziri wa habari za bonze waziri wa habari za bonze baya parasali mwamnikazi araja njile wambe ani mjona rogozo shahidi bani uka wallahi tawallahi billah suala la raisi wa daula ujahunu mbenihu wanuti wandu walimetrize wonti kabati mrulo karibu na raisi wa daula harumo wanu wanyumeni wanu walona katakatane zibwi wajo shinda bafanye banu ngwarumwesu alayin wanu shida tinze ndongo yabo busani mama tuamboke message yala obangoni leo awasa warambuwa embe ni kweli ngondo gondi problem ngyo ndaba wasangwa ajuwao wanu tishajau banga bandu tishana rumeri hunu banu parce nurul fatunge na zanwa hembeni jomkinisha esjaje ngufikiri abo yeye hoto jambe nabo yo problemu shanongoza ukando officialize ndongo izo yo mbiro ngiyo mbeleni wesadi Muhammad shabanu leweka ubala esjaje johan zo takabati mrumbeni jokana hajanizo kati mrujo kana hajanizo sadi Muhammad owaja hunu wenji belatso ja shughulini afanyeze zaka utajo shughulini henzae o asawa ja majilisi ni wenza uno komnduri arinda banongo chaba do tsokale ongo anzozike officiel umjambeni wahime wazibo abo jau senoma abo do balwe mbiro meleni banga bandu ajipaswa zitsonga fikiroka ya SJJ kana ujoja shughulini au kana ujoja yonana na wandu bandani au kana chanogozo kangwa nzo mjambeni wa officialize ndongoyo hizo fikira za haju tsamba kaisheta sheta sa shona manyomenji sheta shashijoka bwao legobailo ishweta sa shamanyo menji karne ujorumile tashashama ila kile ya manyomaili vanu ela kile yonde itu shindo ela kile yo bwa sheta shashinda hiyo ndi watu shindo fikiri hukakarna bulu ale gobailo halakile ya manyomaili wasali Muhammad no le gobailo lo libalo haita sa shala manyo menji
anzola kile amanyo menji hai ye ametabdala hatoka ujahunu wa mahame onsi wazijua ondre faida ondre maana alewa ileo noko hamana zinga sugojo kaujiri hata walo mraoje jwake kwa ji eza jirindini wongeza bakisha banu atugojo dambo wandu watende banu ukaleo kama dali swali harehemno tibure au tijau tibure kama dali swali harehemno hunu tibure haukaro wafa lebwe roatu fa lebwe atsingore jeo bloko ya mahamenu kamila tambajini do bloko emajia la tayala rowafa lebwe roatu fa lebwe tala andongo anwa asivani wangeleo hai wangemfaume inshallah umono mwambie kumbaba shambeni banu hungo mdukaye ngwabura nda mdumya ngwabura wahanda hu kajahabahan shaibangar joka fanyaje ekawa mbeni kwa jadaila mbanrongo amhame wa yundramana jimla kutsayala pia tuhamboka mbaba kesa ni bosadi Muhammadi mamjo kwa banu kesa ni alala pia kabati badi tuhambio ka reserse ndume renche zitoka yabo bosadi Muhammadi zombi lizituhambokale chango lifungu usani mama ze janibu mbili za serse zitoka yabo halewa wala ndawa tusofu beni wontu amboka ntando wadolo ma determine mzima de yatu jotengweni chabana dunga bongo hanao wene mdungu hano yani ko unumkaba wajosi yabo tsena zeno gwazini ngazoka uziya abonge zombi lizika mamjo ko banu meso le merkesa naliyo asangu hasa amjo kangu si uhondo twamukanzi nziza mruhishoga mvoyere magarando yodeze nzinzi ondo wasi wao hukaba wakafikiri ndizo banga hoja hunga bajoka ja wesheka bomba hatansu mama bobusema hatansu hata hori hata bahori ho yahanyanyi hutsoli wala duani kabajajiri mbandungo totalma kesani hajandro harengwano shamranzo arishangazeni uri mrengendo ayizo kirinda hu ndo shangazo atsotawa shakabaki ndwanzo ashangeze wandruno ndo mrenge ejo jandro yetsore ngwando sifebwa jotengweni iho onda ze notabilité lo yabo ze tsomoka mamjoka wandu wao directeur ya kamam na waja onda ze waze walobala lewo ulaze docteur ujaze mesharifu on hotel hoyi sadu mama kesani honye so jisa tsombokaya grand notable bahalawi haka hotengweni tabak kesani osikwa leo mnatwende yanzi hemnashiyo mba tuhambio kaya emesashi ya leo serikali omono wabiewelewa ka eba asha vanusiderlo amfotif harmesu alayim yekesani harangwala zabarinde gouverneur hajabala harangwala zabarinde yomon rajina kasukiri zabarinde mama abo singozi sobul bomba kesani katsina mtukufu mwa mahame ya tumunda message ya leo barua ya twanzi ho usani mama kabati kuyoyo shulo livumbule njema abuna mbebala mimi leo zarongozo ntipia bombaba zenjema zikayabo abo demane kao
ranzi wandu wao wakaya na oti wandu wa siasa nzima nao olewa waonesa lewa oneso kaba muhambo adabo mngamiji siasero ambali izabo mngamijizi zifanyishi haleo honge emesajibi ipase ibiri hena mnadati abonge zonso habari hu jimlifu Said Muhammad Zabira wa mngamiji na rombo Mwenyezi Mungu Said Muhammad Mwenyezi Mungu ajelie kesani yadungie he hali kaondo ya rongoa habuemi wangu ni jokana fikira besho ilonje mane ya hahe simpaka rume ya hahe nge ya babo she fikira njema abonge batunga rimbushira wa kheri rimbe mwando mwema au kama ndika hamba monsi leo sheka mgwa benzema ngujwana rumambio zinro jina shazenzia ya birazinu haone salama yoka yemru ha wotumba majimayi abonge hamu iso abo beti wa shingazi janjo ukaza wamba ekahununi ya uhemaze urilo jemfia junga ndura ndazamisi zonzi Jose Mamadi dulija ulili ujivuro njapanga mrutso dobo zamili na miraru hata mine dile yena ye munyirehema abonge kesani ga mumbu Mwenyezi Mungu ihondi hwabiri yawe inshallah ta'ala karimu. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.